Kunan p'unchaw llakichikuq misteriota rezaykusunchis. Kunantaqya Santo Rosariota qallarikunanchispaq cruzchaykusunchis. Santa Cruzpa unanchanrayku, awqaykumanta qispichiwayku. Dios apuyku, Dios Yayaq, Dios Churi, Dios Espíritu Santo sutinpi. Hinataq kachun. Ñawpaqkaq llakichikuq misterio. Yuyarisunchis Jesuspa Getsemaní muyapi mañakusqanta. Yayayku hanaq pachakunapi kaq, sutiki yupaychasqa kachun, qhapaq kayniyki nuqaykuman hamuchun, munayniyki ruwasqa kachun, imayna hanaq pachapi hinallataq kay pachapipas. P'unchawninkuta t'antaykuta kunan quwayku, huchaykutari pampachawayku, imayna nuqaykupas nuqaykuman huchallikuqkunata pampachayku hina, amataq kachariwaykuchu wateqayman urmanaykupaq, llalliraq tukuy mana allinkunamanta qhispichiwayku, hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús wawaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús wawaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús wawaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús wawaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús wawaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús wawaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús wawaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús wawaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús wawaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús wawaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Gloria Yayapaq, Churipaq, Espíritu Santopaqpas kachun. Imayna ñawpaq karqan, kunanpas wiñaypas mana p'uchukayniyuq pachakamapas hinataq kachun. Iskaykaq llakichikuq misterio. Jesús hap'ichisqa suqasqataq karqan. Yayayku hanaq pachakunapi kaq, sutiyki yupaychasqa kachun, qhapaq kayniyki nuqaykuman hamuchun, munayniyki ruwasqa kachun, imayna hanaq pachapi hinallataq kay pachapipas. P'unchawniykuta t'antaykuta kunan quwayku, huchaykutari pampachawayku, Imayna noqaykupas noqaykuma huchallikuqkunata pampachayku hina. Amataq kachariwaykuchu wateqayman urmanaykupaq. Llallinraq tukuy mana allinkunamanta qispichiwayku. Hinataq kachun. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús waykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús waykiri qullanantaqmi. Gloria a Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Gloria Yayapaq, Churipaq, Espíritu Santopaqpas kachun. Imaynan ñawpaq karqan kunanpas wiñaypas mana p'uchukayniyuq pachakamapas hinataq kachun. Kinsakaq llakichikuq misterio. Yuyarisunchis Jesús kiskawan pillusqa kasqanta. Yayayku hanaq pachakunapi kaq, sutiki yupaychasqa kachun, qhapaq kayniki noqaykuman hamuchun, munayniki ruwasqa kachun, imayna hanaq pachapi hinallataq kay pachapipas. P'unchawniykuman tantaykuta kunan quwayku, huchaykutari pampachawayku, imayna noqaykupas noqaykuman huchallikuqkunata pampachayku hina, amataq kachariwaykuchu wateqayman urmanaykupaq, llallinraq tukuy mana allinkunamanta qispichiwayku, hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús wawaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa maman, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus wawaykiri qullanantaqmi. A Santa Maria, Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus wawaykiri qullanantaqmi. A Santa Maria, Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus wawaykiri qullanantaqmi. A Santa Maria, Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus wawaykiri qullanantaqmi. A Santa Maria, Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus wawaykiri qullanantaqmi. A Santa Maria, Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus wawaykiri qullanantaqmi. A Santa Maria, Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus wawaykiri qullanantaqmi. A Santa Maria, Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus wawaykiri qullanantaqmi. A Santa Maria, Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus wawaykiri qullanantaqmi. A Santa Maria, Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Gloria Yayapaq, Churipaq, Espíritu Santopaqpas kachun. Imayna ñawpaq karqan, kunanpas wiñaypas mana p'uchukayniyuq pachakamapas hinataq kachun. Tawakaq llakichikuq misterio. Yuyarisun Jesus Calvarioman wichan cruzta q'ipiykuspa. Yayayku hanaq pachakunapi kaq, sutiyki yupaychasqa kachun. Qhapaq kayniyki nuqaykuman hamuchun, munayniyki ruwasqa kachun. Imayna hanaq pachapi hinallataq kay pachapipas. P'unchawniykuta t'antaykuta kunan quwayku, huchaykutari pampachawayku. Imayna nuqaykupas nuqaykuman huchallikuqkunata pampachayku hina. Amataq kachariwaykuchu watiqayman urmanaykupaq. Llallinraq tukuy mana allinkunamanta qispichiwayku. Hinataq kachun. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus wawaykiri qullanantaqmi. A Santa Maria, Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus wawaykiri qullanantaqmi. A Santa Maria, Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus wawaykiri qullanantaqmi. A Santa Maria, Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus waykiri qullanantaqmi. A Santa Maria Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus waykiri qullanantaqmi. A Santa Maria Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus waykiri qullanantaqmi. A Santa Maria Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus waykiri qullanantaqmi. A Santa Maria Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus waykiri qullanantaqmi. A Santa Maria Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus waykiri qullanantaqmi. A Santa Maria Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus waykiri qullanantaqmi. Gloria a Santa Maria Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku kay pachapipas hinataq kachun. Gloria Yayapaq, Churipaq, Espíritu Santopaqpas kachun. Imaynan ñawpaq karqan kunanpas wiñaypas mana p'uchukayniyuq pachakamapas hinataq kachun. Pisqakaq llakichikuq misterio. Yuyarisunchis Jesusmi cruzpi chakatasqa wañun. Yayayku hanaq pachakunapi kaq sutiki yupaychasqa kachun, qhapaq kayniki nuqaykuman hamuchun, munayniki ruwasqa kachun, imayna hanaq pachapi hinallataq kay pachapipas. P'unchawninkuman nuqaykuta kunan quwayku, huchaykutari pampachawayku, imayna nuqaykupas nuqaykuman huchallikuqkunata pampachayku hina, amataq kachariwaykuchu watiqayman urmanaykupaq, llallinraq tukuy mana allinkunamanta q'ispichiwayku, hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus wawaykiri qullanantaqmi. A Santa Maria Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus wawaykiri qullanantaqmi. A Santa Maria Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus wawaykiri qullanantaqmi. A Santa Maria Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus wawaykiri qullanantaqmi. A Santa Maria Virgen Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki Maria, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullanami kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus wawaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús wawaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús wawaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús wawaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús wawaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki María, Diospa graciawan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesús wawaykiri qullanantaqmi. A Santa María Virgen Diospa mama, noqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuyniku pachapipas hinataq kachun Jesús. Gloria Yayapaq, Churipaq, Espíritu Santopaqpas kachun. Imayna ñawpaq karqan, kunanpas wiñaypas mana p'uchukayniyuq pachakamapas hinataq kachun. Taytay khuyapayawayku. Khuyapayawayku taytallay. Jesucristo khuyapayawayku. Khuyapayawayku taytallay. Taytay khuyapayawayku. Khuyapayawayku taytallay. Jesucristo uyariwayku. Uyariwayku taytallay. Dios Yaya hanaq pachapi kaq. Khuyapayawayku. Dios Churi llapa runakuna qhispichiq. Khuyapayawayku. Dios Espíritu Santo. Khuyapayawayku. Qollana Santísima Trinidad huk sapallan Dios. Khuyapayawayku. Qollanan María. Mañapuwayku. Diospa Santa Mama. Mañapuwayku. Santa Virgen. Mañapuwayku. Jesucristo mama. Mañapuwayku. Iglesia mama. Mañapuwayku. Qhapaq gracias mama. Mañapuwayku. Llumpaq llumpaq mama. Mañapuwayku. Ch'uyay ch'uyaylla mama. Mañapuwayku. Llumpaq kaynin mana p'akiq mama. Mañapuwayku. Santa mama. Mañapuwayku. Mana huchapi kamasqa mama. Mañapuwayku. Khuyay khuyaylla mama. Mañapuwayku. Admirakuypa mama. Mañapuwayku. Chiqaq allin consejuyuq mama. Mañapuwayku. Kamaqpa mama. Mañapuwayku. Qhispichiqpa mama. Mañapuwayku. Ancha amawta Virgen. Mañapuwayku. Llapa runaq yupaychanan Virgen. Mañapuwayku. Llapa yupaychay mereciq Virgen. Mañapuwayku. Chika hatun atiyniyuq Virgen. Mañapuwayku. Llakipayakuq Virgen. Mañapuwayku. Diospa gracianpi tiyaq Virgen. Mañapuwayku. Santo kaypa rikch'aynin. Mañapuwayku. Yachaykunaq tiyana. Mañapuwayku. Kusikuyniykuq rayku. Mañapuwayku. Espíritu Santo templo. Mañapuwayku. Llapa runakunaq unran. Mañapuwayku. Diosman qukuykunaq rikch'aynin. Mañapuwayku. Akllasqa rosa. Mañapuwayku. Davidpa torren hina kallpayuq. Mañapuwayku. Marfelmanta torre hina ancha sumaq. Mañapuwayku. Diospa quriwasin. Mañapuwayku. Diospa qhapaq siminkuna churana. Mañapuwayku. Hanaq pachaq punkun. Mañapuwayku. Pacha paqarin q'anchaq quyllur. Mañapuwayku. Unquqkunaq allinyaynin. Mañapuwayku. Huchasapakunaq achuykuna. Mañapuwayku. Llakisqakunaq kusichiqnin. Mañapuwayku. Cristianokunaq yanapaqnin. Mañapuwayku. Angelkunaq sapanquya. Mañapuwayku. Patriarcakunaq sapanquya. Mañapuwayku. Profetakunaq sapanquya. Mañapuwayku. Apostolkunaq sapanquya. Mañapuwayku. Martirkunaq sapanquya. Mañapuwayku. Iñisqankuman hina kawsaqkunaq sapanquya. Mañapuwayku. Ch'uya kaypi tiyaqkunaq sapanquya. Mañapuwayku. Llapa santukunaq sapanquya. Mañapuwayku. Qallariy huchaq mana ch'ankasqan sapanquya. Mañapuwayku. Hanaq pachaman wicharisqa sapanquya. Mañapuwayku. Santo Rosario sapanquya. Mañapuwayku. Thak kaypa sapanquyan. Mañapuwayku. Jesucristo Diospa q'ispichiq Cordero, kay pachaq huchankuna pampachaq. Pampachapuwayku taytallay. Jesucristo Diospa q'ispichiq Cordero, kay pachaq huchankuna pampachaq. Uyariwayku taytallay. Jesucristo Diospa q'ispichiq Cordero, kay pachaq huchankuna pampachaq. Khuyapayawayku taytallay. Ay khuyakuq Diospa Santa Mama. Yaqullaykiq ukhumanmi pakakamuyku, pisi p'unchawkunapi mañakusqaykuta ama yawiq ch'uykunkichu, aswanpas tukuy mana allinkunamanta amachawayku. Hanaq pachapi much'aykusqa Virgen, nuqaykupaq mañapuwayku Diospa Santa Mama. Mañakusunchis. Taytallay sapan churiyki kawsasqan wañusqan kawsarimpusqan rayku nuqaykupaq wiñay qispiyta taripachiwarqanku. Mañakuykikun kay misteriokunata Qullana Virgen Mariaq Santísimo Rosariowan yuyaymanaspa chaypin unanchasqata qatikunaykupaq, hinallataq kusisami qusqaykichismi niwasqaykikuta taripanaykupaq. Jesucristo apuykurayku hinataq kachun.